Hnub no yuav tuaj mus saib teb lawm. Teb nyob puag saum lub roob saum no, saum daim teb, muaj daim teb nplej tshwm saum no na. Taug txoj kev no mus no pem nce no, tuaj puag pem no, nce no puag saud. Teb nplej nyob puag pem kwj ha pem no, nce toj thiab deb kawg na. Qhov tuaj yog tuaj tim no tuaj lawm. Tiv tsheb los caij tsheb tuaj tso tim cov tsev tim no na. Ces hla muaj tus dej no ces tsheb tuaj tsis tau yom, tsuas tej tsheb pob koj los yog tsheb xeej thiaj hla tau dej tuaj na. Ces tej kev no los yog tias tsheb xeej tsheb pob koj thiaj tuaj tau xwb. Ces peb cov tsheb ces tso saib puag tim txoj kev tid, tim cov tsev tid tas lawm. Sawv daws soj qab saib seb thaum kuv mus txog puag saum daim teb saum no mam li thaij rov qab los no seb ho ntxhab npaum cas na. Ntsia no saud ces yeej ntxhab kawg kiag na, nce toj kawg kiag. Cia mus txog saud mam li tig rov qab los nram sab nram no seb ho ntxhab los yog ho nce toj li cas na. Soj qab saib. Nce tuaj txog saum no lawm. Kev puas tas nce tuaj na. Ob tim no tim tsev dawb tim no, tim txoj kev dawb tim no. Nce tuaj no tuaj txoj kev los no, no ces tuaj sab tod tuaj na. Ces mam li ho tuaj tshwm no. Nce toj kawg kiag li. Tseem tshuav ib theem nyob pem toj thiab na. Theem pem toj yog puag saum daim teb nplej puag saum no. Tshuav ib theem puag saum no thiab thiaj ntau. Ib pliag mus txog saud mam li thaij rov qab los saib ho ntxhab npaum li cas lawm. Yog theem thib ob na. Nce tuaj nto theem thib ob lawm. Lub teb nplej twb hlais tas ntaus tas lawm. Tab sis mas nce toj kawg kiag li. Tseem txog xiav qhi xwb. Txoj kev les pem no nce no, mus saud, mus no saum no na. Daim nplej teb puag ta hais mas nyob puag saum no na. Mus seb ntev npaum li cas mas mus txog lawm. Toj kawg kiag, hws ces ntws si xwb na. Nce tuaj nto plaws na, theem no ces kawg nkaus cov nplej puag ta thaij nyob tim no na, cov tim no na. Theem no ces yog theem kawg nkaus na. Siab kawg kiag li. Tab tom ntaus nplej no na. Puas tau pom dua ntaus nplej. Xab mais thaum ub ces yeej ntaus nplej no. Tej no nyob pem toj roob siab tsheb tuaj tsis tau ces tes ntaus. Txoj kev yuav txog puag tim no, tim no kev tas xub tuaj, tuaj puag no tuaj, tuaj sab tom no. Txoj kev tsheb, nyuam qhuav ua kev tsheb tuaj txog kev tsheb tseem tshiab na. Tab sis mas tsheb ntaus nplej nce tuaj tsis tau ces rho tes ntaus na. Ces nce toj tiag tiag. No rau tom cov tiaj tiaj na. Sab no tom tiaj tiaj ces muaj cov neeg ua teb puag tom no. Roob Phu Npiab nyob sab saum no ntag na. Roob Phu Npiab yog nyob saum no, ncaj qhov pom huab saum no. Tab tom hlais teb pem no thiab. Txoj roob hauv pes siab tiag tiag lawm. Kho siab kawg li. Tsheb nyob puag tid. Yog li no kev ces nce toj tiag tiag lawm. Tsuas yog cov tsheb xeej thiaj nce tau, tsheb xeej tsheb mos aub los tias tsheb mos aub. Nce toj tshaj plaws li.